Тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ ятпа Чӑваш Енре тӑрӑшакансене чыслаҫҫӗ-ха. Анчах та вӑл пушар хуралӗн, ҫавӑн пекех ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ ытти тытӑмӑн ӗҫченӗсене хавхалантарма май памасть. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ пушарнӑй хисеплӗ ят пулсан аванрах пулмалла. Ҫак ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ общество канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Чӑваш Республикинче тава тивӗҫлӗ ятсен шучӗ 40-е яхӑн. Унсӑр пуҫне ырми-канми тӑрӑшакансене тӗрлӗ шайри Хисеп хучӗ, Тав ҫырӑвӗ, орден-медаль парса хавхалантараҫҫӗ. Тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ ячӗ те пур. Анчах вӑл уйрӑм пӗрлешӳсенче вутпа кӗрешекенсене, хӑйсен ирӗкӗпе ҫулӑма сӳнтерме хутшӑнакансене тав тума май памасть. Хӗрлӗ автанпа кӗрешекенсене Атӑлҫире 5 регионта пушар хуралӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа хавхалантараҫҫӗ. Тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ ята вара 9 регионта параҫҫӗ. Ҫак икӗ хисеплӗ ятпа вара Мари Элта, Пенза, Самара, Ульяновск облаҫӗсенче чыслаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тава тивӗҫлӗ пушарнӑй ятне туса хурас шухӑшпа килӗшнине каларӗ. Инкек алӑкран шаккасан хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр ҫула тухакансем хисепе тивӗҫ пулнине палӑртрӗ вӑл. Анчах пӗр тытӑмра ӗҫлекенсем валли икӗ хисеплӗ ят кирлӗ-и? Ҫакӑ калаҫтарать те. Унашкал отрасльсем пур-ха. Сӑмахран, медицина, строительство тытӑмӗнче вӑй хуракансен икшер хисеплӗ ят. Анчах унта ӗҫлекенсен хисепӗ те пысӑк. Акӑ сывлӑх сыхлавӗнче ҫеҫ 40 пин ҫын тӑрӑшать. Пушар хуралӗн, ҫӑлав службисенче вара 5 пин. Тава тивӗҫлӗ пушарнӑй ята туса хурса хисеплӗ ятсен ретне анлӑлатмалла е ӑна тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ вырӑнне туса хумалла. Олег Алексеевич хальлӗхе татса калама тӑхтарӗ. Списока анлӑлатни хисеплӗ ятсен сумне чакарма та пултарать-ҫке. Ҫавна май ку ыйтӑва депутатсене, экспертсене явӑҫтарса сӳтсе явмаллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Николай Скворцов.